Betul. Ayo menambah lah. Apa ibu-ibu mengenai kalian kefir dari ibu? Sangat besarnya.
ulo. Say, Lawas tatap. buat aku tadi terdepensa. Naon jerucun. Ay sudah sa jerucun. Ano puro news Girl, nasanayan na kita puro news mga barang. Sige nga, ano puro news naman? Ano ba? Hindi maro na ikir na puro news na. Ano ba nga? Pena ka lang dyan. Sa pobing, puro news na gito. Ay, siya ta. Kala mo lang.